Gweddiwn, tro nata ti ein tad ar y dydd arbennig hwn, yn unen dal Canghenner Palmwyd. Fe goffawn daeth fuddugoliaethus ein gwaredwr Iesu Grist, fel brenin yn ostyngedig ar ebol asyn, i mewn i Jerusalem, y ddinas sanctaidd. Un unig dar saint yn y nef ac ar y ddeiar, yn yr Hosanna i fab Dafydd. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Coffawn yn wylaidd bod y ffordd wedi arwain at fryn Calfaria, lle rhoddais dy hunan yn aberth droson ni. Helpa ni y diwrnod hwn i addunedi fod yn ddisgyblion buddiol a gweithgar i ti, a na foed ein Hosanna fyth yn ddistaw. Estyn y frenhiniaeth o Grist dros ein bywydau ni bob un, a chadw ni bob amser yn deyrngar i ti. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i'r oedfa ar y bore Sul arbennig hwn, bore Sul Y Palmwyd, neu bore Sul Y Blodau. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi, a diolch i chi gyd am ymuno ni. Mae heddi'n ddiwrnod pwysig iawn wrth gwrs, dyma gychwyn yr wythnos fawr, pryd y byddwn ni'n cofio am wythnos olaf bywyd a gweinidogaeth ddaearol yr arglwydd Iesu sydd yn arwain i fyny tuag at benwythnos y Pasg. Diolch i chi gyd am ymuno ni, a chroeso cynnes iawn. Yr arglwydd piau'r ddeiar a phopeth sydd ynddi, y byd a phawb sy'n byw ynddo. Mae wedi gosod ei sylfaeni ar y moroedd a'i sefydlu ar ffrydiau'r dyfnder. Pwy sy'n cael dringo mynydd yr arglwydd? Pwy sy'n cael sefyll yn ei deml sanctaidd? Yr un sy'n gwneud beth sy'n iawn a'i gymhellion yn bir, yr un sydd ddim yn twyllio, neu'n addo rhywbeth heb fwriadu ei gyflawni. Mae'r arglwydd yn bendithio pobl felly, bydden nhw'n cael ei derbyn i berthynas iawn gyda'r Duw sy'n achub. Dyma'r math o bobl sy'n cael troi eto, y rai sydd eisiau dy gwmni di o Dduw Jacob. Gadair ddinas edrychwch, a gorwch chi ddrysau tragwyddol, mwyn i'r brenin gwych cael dod i mewn. Pwy ydy'r brenin gwych yma?
yr arglwydd cryf a dewr, yr arglwydd sy'n ennill pob brwydr. Gater ddinas, edrychwch. Agorwch chi ddrysau trygwyddol, mwyn i'r brenin gwych cael dod i mewn. Pwy ydy'r brenin gwych yma? Yr arglwydd holl bwerus, fe ydy'r brenin gwych. Pan ddeithant yn agos i Jerusalem, a chyrraedd Bethfage a mynydd yr olewydd, yna anfonodd Iesu 2 ddisgybl gan ddweud wrthynt, ewch i'r pentref sydd gyferbyn â chwi, ac yn syth fe gewch asen wedi'i rhwymo ac ebol gyda hi. Gollwngwch chi a dewch â hi ataf. Ac os dywed rhywun rhywbeth wrthych, dywedwch, mae ar y meistr ei hangen, a bydd yn ei rhoi ar unwaith. Digwyddodd hyn fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy'r proffwyd. Dywedwch wrth ferch Seion, weled y frenin yn dod atat, yn ostyngedig ac y marchogaeth ar asyn, ac ar ebol, llwydyn a nifal gwaith. Aeth y disgyblion a gwneud fer y gorchmynodd Iesu iddynt, deithant ar asen ar ebol ato, a rhoesant ei mentyll ar ei cefn, ac eisteddodd Iesu arnynt. Teinodd tyrfa fawr iawn ei mentyll ar y ffordd, ac roedd eraill yn torri canghennau o'r coed ac yn ei teulu ar y ffordd. Ac roedd y tyrfaoedd ar y blaen iddo a rhai y tu ôl iddo'n gweiddi, Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. Pan ddaeth ag ef i mewn i Jerusalem, cynhyrfwyd y ddinas drwyddi. Yr oedd pobl yn gofyn, pwy yw hwn? A'r tyrfaoedd yn ateb, y proffwyd Iesu yw hwn, o Nazareth yng Galilea.
Sul Y Palmwyd yw hi heddi, neu Sul Y Blodau. A hen draddodiad i ni'r Cymru yw gosod blodau ar fedden hanwyliad ar y sul hwn, ac yn wir mae mynwentydd yn werth i gweld ar y penwythnos hwn bob blwyddyn. Yn fôr o liw, ac mae rhywbeth hyfryd mewn gweld lliw ar erwe o dir sy'n cael ei cysylltu â thywyllwch, a gweld bywyd lle mae marwolaeth. Mae'r hyn a ddigwyddodd ar y diwrnod y bu Iesu o'r ymdeithio i ddinas Jerusalem yn codi llawer iawn o gwestiynau wy'n credu. Yn wir, fe allan ni ddadle i bod hi'n anodd gwneud pen a chynffon o'r digwyddiad hwn mewn gwirionedd. Pam hynny? Wel, oherwydd ar y naill llaw, mae'n ddwyrnod o ddathlu Iesu'r brenin yn marchogaeth i'r brif ddinas Jerusalem ar gefn Ebrill asyn, a falle taw gyda dathlu yr ydyn ni'n cysylltu'r diwrnod hwn. Mae'r dorf yn blant ac oedolion yn teulu dillad a changhenner palmwydd ar y ffordd i ddangos i croeso i'r brenin Iesu. Ac fe allwn ni ddychmygu'r olygfa'r dorf yn llawn cyffro ac yn bloeddio i cymeradwyaeth, ac mae'r brenin yn marchogaeth yn sŵn Hosanna i bobl. Hosanna yn y goruchaf. Ac mae hyd yn oed eiriau'r hen broffwyd Sacharia yn adleisio trwy furiau'r hen ddinas y diwrnod hwn. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. Oes, mae yna gyffro mawr yma. Mae yna floeddio a mae yna ddathlu hefyd. Ond, a dyna chi air yw ond. Mae ond yn gallu newid ystyr brawddeg yn llwyr. Mae ond yn gallu traws newid unrhyw sefyllfa. Ond, ar y llaw arall, onid oedd y dorf wedi cam ddeall a cham ddehongli neges Iesu Grist. Nid dod i'r ddinas y marchogaeth ar geffyl nobl a wnaeth Iesu, ond dewisiodd Ebrill asyn, a hynny'n fwriadol. Doedd i'r asyn drian fawr o statws yn yddiau Iesu, ac oedd gweld Iesu yn dod i'r ddinas ar gefen asyn yn arwydd sicr o ddiamadferthedd, o wyleiddra a gostyngeidrwydd, a'r dorf yn bloeddio i chymeradwyaeth. Dod mewn heddwch a wnaeth Iesu, nid dod fel arweinydd milwrol. Cenad heddwch, tangnefedd, cymod a brawd garwch a farchogodd i mewn i ddinas Jerusalem ar Sul Y Blodau. Oedd Iesu'n gwybod yn iawn beth oedd ei dynged e. A dyna pam mae'n bod ni'n cwestiynu a'i achlysur i ddathlu i'w Sul Y Blodau. Achos dyw'r ddynolryw eriod wedi gallu copo gyda gwyleiddra ac i fuddod, troi'r foch arall a cherdded yr ail filltir. Ac oherwydd hynny, dydy bobl ar hyd y canrifoedd ddim yn deall gwir ystyr Sul Y Blodau'n iawn. Oes mae'n orfoledd yma, ond gorfoledd ffug yw e. Bloeddio a chyhwfan canghenner palmwydd i ddim byd. Ychwanegu at dosturi a gofid Iesu a wnaeth y bloeddio ar palmwydd, oedd y dorf wedi cam ddehongli i weinidogaeth yn llwyr. Felly, marchogaeth i'r ddinas dan gwmwl wnaeth e mewn gwirionedd. Y cwmwl sy'n cyniwair pan fo'ch cenedwri a'ch gweithredoedd yn yfflon. Y boen o gael eich cam ddeall. Ysdim i gwath na chael eich cam ddeall os e. Pam i ti'n gwybod ystyr yr hyn a wneud i, neu addwedi di. Pam fod ti'n gwybod sut i ti'n timlo, ond dim ond ti sydd yn deall. Mae'r byd o dreamgylch yn ymddwyn mewn ffordd gwbl groes i'r hyn yr oed ti'n trio i ddweud, neu weid, neu feddwl. Ond doedd dim troi nôl bellach. Aeth Iesu i mewn i ffai ei wrthwynebwyr, cysygyr i dad. Ych chi'n cofio iddo fe droi'r byrddin y deml, a chyhyddodd weision anas o droi tu ei dad yn ogof lladron. A dyna ble oedd Iesu, yng nghanol y bobl oedd wedi cam ddeall i neges e. Bobl bonedd a gwreng cofiwch. Cythruddodd y crefyddwyr a chynhyrfodd y werin. Cornelwyd ef gan archoffeiriad ac athrawon y gyfraith, ac fe'i cafwyd yn eog. Daeth bonllefau Sul Y Blodau i'w boenydio a'i ofidio,
Ai ti yw brenin yr Iddewon, oedd cwestiwn Peilat iddo fe. Ac fe ildiodd yn ifydd i'r tad. Doedd e ddim yn gallu gwneud dim byd arall. Hon oedd ei awr fawr. Nid awr Annas na Chaiaffas na Pheilat oedd hon. Awr Iesu oedd hon. Awr Duw. Iddo fe roedd gwleidddra'n drech na garwriaeth, ac I fuddod yn drech na hunanoldeb. Ac ar Sul Y Blodau, mor hawdd yw cael ein hudo gan fo'n llefer dorf a gorymdeithio'n hyderus a beiddgar yn enw Iesu'r brenin. Yn hytrach, gwisgwn fentill gwleiddra a gostyngeidrwydd, a cherddwn ymlaen gam wrth gam tua'r deyrnas sy'n dyrchafu a fwynder, tangnefedd, purdeb a chyfiawnder. Dyna'r elfennau sydd angen I dathlu ar Sul Y Blodau. Elfennau gweithar modd nad yw'r byd yn ei deall yn iawn. Amen.
Gadewch ni gyflwyno Gweddïau'r Palmwyd. Gai ofyn i chi ddal eich croes yn eich llaw. Mae pob pwynt o'r groes yn cysylltu â thema. Daliwch y groes yn eich llaw dde, yna rhowch eich bawd chwith ar y groes. Gweddiwn dros y byd. Dduw cariadlon, diolch i ti fod y heddwch di yn medru cyffwrdd â phob sefyllfa ar draws ein byd ni. Bydd yn agos at y llefydd hynny sydd angen heddwch heddi. Arglwydd yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Nawr rhowch eich bawd chwych ar ochr dde'r groes, a gweddiwch dros bobl mewn angen. Dduw cariadlon, diolch i ti fod obaith yn cyrraedd pob sefyllfa. Bydd yn agos at y rhai sy'n sâl neu drist heddi. Arglwydd yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Nawr, rhowch eich bawd chwith ar waelod y groes, a gweddiwch dros y gymuned lle chi'n byw. Dduw cariadlon, diolch i ti fod y lywenydd yn cyrraedd ein cartrefi ni. Helpa ni wybod y fod ti gyda ni bob dydd. Arglwydd yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. A nawr rhowch eich bawd ar ben y groes, a gweddiwch dros yr eglwys. Dduw cariadlon, diolch i ti fod y gariad yn cael ei rannu drwy'r eglwys. Rhoddoedd hineb i'r rhai sy'n ein helpu ni adnabod newyddion da Iesu Grist. Arglwydd yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. Ac yn olaf, rhowch eich bawd yng nghanol y darn croes, a gweddiwch drosoch chi'ch hunain. Dduw cariadlon, diolch i ti am Iesu a'r cariad a ddangosodd i fi. Helpa fi i'w ddilyn yn fwy a mwy bob dydd. Arglwydd yn dy drigaredd, cliw ein gweddi. A nawr gyfeilwch yn dyn yn y groes, wrth i ni weddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd. Sancteiddio'r denw. Deled y deyrnas. Gwyneler dy wyllus. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiw ninnau un dyledwyr. Ac nag arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Caniaseiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Diolch arbennig i Gwawr a Llunos am gymryd rhan. Ymunwch â ni bob bore'r wythnos hon ar gyfer myfyrdod digidol fer. A hefyd, ar fore Gwener y Groglith, fydd na oedfa fer yn cael ei rhyddhau. Ac yna bore dydd Sul nesaf, bore Sul y Pasg, byddwn ni'n uno gyda'n gilydd i ddathlu atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Yn y cyfamser, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.